Ase bunge ya Kitutu Chache North aborokiwa be grade ya 10 kurwa ase bunge yu imeye kaunti ya Kisii nigo baikirana na kwelikia ase chiskuru au ase nseme yu ase chiri tuko olia lero nonye nabo nigo chiskuru chinde chiarorekanire kubara abana asomo baromoke muno egento kigenderete koleta oboba obonene oroboti oruo nigo rwabaro kwarega no Murikitu Daniel Chingaki haboroki gwetania milioni emo nugutebere bacha keiki yegoswa se grade ge 10 Kenya ngima insie moroberio omuya wa masomo o competence based curriculum CBC matuko makaidre magaga yokubatokwa kwa machibu abo ye grade ge kenda inse ye wizara ichisemi kurwase bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii moroberio nigorekana gocha kabuya sigati ye chiskuru na sigati abo umubero waboroki gorelekana kobainse ase litukuja lero litangani weka chinsa isa nebere cha lero mugaso ase skoro ye secondary ya Tambacha yegotoke ward ya Kigogi skuru ikoragwa nomusubati nyoboka suma aboroki gwa gwetania emeronge 5 mo tayari kwenye basoira ase birasi tayari gochaka masomo abo nechinga kicho aboroki abaiga bagokere getambo kireke nana butorochi bagocha buya nana obyariganeti mbaro barangeria STEM mbaro barangeria social sciences and mbaro barangeria arts as a school yaito ntobwate STEM eminate science technology engineering and mathematics social sciences nero na arts and sport science bona abanafunzi kibachire na intwegasi yaitegeetigarete koba nacha elinde baikirane amagani abo asobogima bwabo ukwa na chinga kecho nigo bamenta buna umuruburiga bwa masomo no muya na nocho kokonya asogokenia umuchando bukuburwa chigasi asigati yabasai asa matukale busio specie nengia nonye kebwate enseme go saba enibo nkobekera abana boronge kogera ali asomwana bwato bumanyi ali nwago segetwa bakakore boronge bono kiyachire tigatuye aligani elinda abanafunzi baito basome ase skoro ye secondary yengoto yegotoka Kitutu Chache North igati ya borokigwa kwenye boigo baikiranire ase skoro ye nakolengana no mwalimu munene Kennedy Bosire mbali no gosemeria bono goikirana kwabo ngoche koba kwabwa ngo ntoba direct to the right direction bachore na ndikare jiri jingiya ikiano kurusega mate karabare gochora njarenge ngamba manyite kikyara gokorekana lakini bono kibagirira at this level ndobwata abantu bare specialized baraba konya bataya ba direct na bataya nyare go chiche secondary can join technical schools banyare ko we prepare in good time banyo bakore course yira chiko bakonya egati yichiskuru chirobego cherelekana kulikia umubaro muya asabarokigwa begerede ge 10 ngamo nelia ye secondary ya Nyakora yegotoka se ward ya Kigogi skuru ye secondary ya Gituli yegotoka se ward ya Sensi elia yebomura ya Itibo yegotoka se ward ya Munyerero ne skuru ya Baiseke ya Itibo yegotoka se ward ya Munyerero skuru ye secondary ya Baiseke ya St Monica Marani skuru ye secondary ya Sensi gati ye chinde chinyinge Mkurubuterega taseni kia getembe kuriga se kaunti ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri.